Viimastel päevadel on Eesti Rahvusringhäälingu uudistetoimetuses aset leidnud sündmused, mis on kajastamist leidnud ka teistes väljaannetes. Ning tänane Postimees on sellele pühendanud terve külje, kus muu hulgas ütleb ERR-i juhatuse esimees Erik Roose, tsiteerin, nüüd toimuv ongi uue ja vana juhatuse erinevus. Uus juhatus ehk meie töötame nagu ettevõtte, mitte nagu kooperatiiv, kus kõigil töötajatel on aktsiad ja hääleõigus. Erik Roose on meil stuudiost ja rõhtust. Tervist. Mida te sellega mõtlesite? Kas seda, et ajakirjanikud nüüd on uus kord? Teie ei otsusta siin midagi, meie ütleme teile, mida ja kuidas te räägite? Ei, kindlasti mitte. Tegelikult oli jutu mõte see, et ajakirjanduslik vabadus ja otsuses pädevus on ainult toimetusel. Ja see on absoluutne, siin pole üldse mingi küsimust. No mida siis see väljend tähendas? Õige. See pika jutu tegelikult ühe lõigu mõte oli see, et kui meil on admin küsimused, mingid sellised tehnilised küsimused, siis nende eest vastutavad toimetuste juhid ja seda vastust hajutada ei ole võimalik ja ei saa. Et see oli selle jutu mõte. Nüüd tsitaadi puhul helistas mulle Postimehe ajakirjanik hilja õhtul peale tööd ja tegelikult nii olulise küsimusele ei oleks olnud mõistlik üldse telefonis vastata, aga mulle tundus, et see on siiski aus lihtsalt võtta telefoni. Ja see tsitaat on ebaõnnestunud ja selles mõttes ma palun sellest vabandust. Veel kord, ajakirjanduse vabadus ja otsused ajakirjanduse sisuliste küsimuste üle on absoluutselt toimetusel ja see õigus on absoluutne. Kas ma võin olla kindel, et mina, kes ma olen täna siin sellel ankrutoolil peale sellist artiklit ja peale selliseid sõnu, võin olla kindel, et mul ei teki mingisuguseid ülemusi, mitte üheski kihis, kes ütlevad mulle, kellele milliseid teravaid küsimusi ma esitada tohin? Jah, kindlasti. Kõik küsimused ja nende sisu on toimetuse otsuspädevus. Selle garantii on kasvõi see, et ma olen täna teil siin ja otse-eetris ja vastan teie küsimustele. Teie hinnangul, miks üldse selline olukord on tekinud meie toimetuses, et teised väljaanded kirjutavad meist ja et ilmselgelt midagi on valesti? No, seda võib võtta ka selles mõttes komplimendina, et kogu meie tegevus on teravdatud tähelepanu all ja see on mõistetav. Nii et see on kindlasti pigem tunnustus ja hinnang sellele, et me ei tohi kuskil libastuda, aga mulle tundub, et see on veel kord selline, paneb meile kohustuse, et me igapäevaselt oma tööd kõik ühe meeskonnana teeks veelgi paremini ja teeks tõesti Eesti parimaid uudiseid, Eesti parimat ajakirjandust. No meist ei ole kirjutatud just hästi. Meist on kirjutatud väga palju hästi, võib-olla mitte kolmkümmend selles aga artiklis. Ma just mõtlen viimaseid päevi. Jah, aga ma siiski loodan, et ja ma olen veendunud, et meie meeskond tegelikult on ühtne tubli Eesti parim, kui soovite. Ja igal juhul õigus esita küsimusi on just nimelt oluline selleks, et tehagi parimat ajakirjandust. Teate, viimastel päevadel on juhtunud väga palju asju, mis seda ühtset meeskond on tegelikult lõhkunud, mis on inimeste töövõimet viinud alla ja mis on mõjunud meile kõigile mitte on personaalselt halvasti, vaid väga halvasti on mõjunud ka ERR-i ja uudistetoimetuse mainele. Kuidas edasi? No, nagu ma ütlesin, et ma siiski usun, et selline, noh, võib-olla ka kehvapoolne natukene kommunikatsioon toimestuse sees tuleb teha paremaks. Ja inimestega veel kord rääkida, rohkem rääkida, arutada koos. Et õigupoolest ma olin täiesti veendunud, kui mult hakati küsimisestama, et kõik need asjad on läbi erutatud. See, et mingid asjad olid arutamata, võib-olla ka näitab seda, et juhatus seisis veidi eemal toimetuse vabadest otsustest. Ja ma arvan, et selles mõttes see joon siiski on õige, et juhtkond ei sekku toimetuse töösse ja toimetus ongi vaba tegema otsuseid. Võib olla mõnikord eksima, aga siis me muidugi kindlasti me tahaksime, et me parandame need. Aga te olete suur juht, te ei ole aru saanud, et nädalaid on asi halb. No, ma arvan, et selles mõttes ikkagi see viimane probleem tekkis ikkagi üleile ja varasemad küsimused olid need, kus tegelikult noh, kogu see temaatika oli väga selgelt toimetuste uute juhtide laual ja tegelikult võibki seda öelda, et nad oleksid võinud noh, rohkem inimeste rääkida, aga võib-olla ka siis juhatuse juurde tulla, et kuulge, et noh, küsime nõu, et see võib-olla on üks jälle õppetund tulevikuks. Aitäh teile stuudiosse. Suur tänu kutsumast.